kristall. Sellega saab eriti peeneid töid teha. Super vastuvõtja häälestamisel on tähtis kasutada kruvikeerajaid. Joonisel on toodud kontrollvarb, mis võimaldab avastada puudulike kontakte ja lühiseid montaažis. Teise otsaga on võimalik painutada pöördekondensaatori rootori väljalõiked sektsioonide kokkujooksu pöörde ots. Ka võime näha, kas on hääles. Tervist, mina olen raadiokorrastaja. Tervist, kas me oleme kohtunud? Mina olen raadiokorrastaja ja ma korrastan raadioid. Kõik teavad seda. Barreteerid, siin on näha lihtsaid skeeme. Vastatakse vastuvõtjas Ural. Püsimagnetiga korrastusseade 120 võrdelises suhtes 6000. Kuigi tulemus on puhas rahu, millel on siis ergutusmähis on püsimagnetiga. Kas teadsite, et on palju ühist raadiokorrastamisel ja uuel testamendil? Võib ühiseid jooni leida ühistelt lehekülgedelt. Häälestusvõtmed ühes. Ja keele talitsemisest teisest. Raadiokorrastaja korrastab ka hääleaparaate.